kilometer amaga dasmik mari lapa mafamda leiba Lairik Mayek amadi cheng maru amadagi hena pikpa Mayek macha fauba Paba Ngamba spy laser ama Chinese ki scientist singna Puthoktuna Changyeng Toukhre astronomer singna Arapada leiba thawan michak singi maramda study tawada sizinaba technology ado Chinese ki scientist singa sina spy laser asida sizinabani hariba spy laser asi mapanda Chinese ki scientist singa sina Changyeng Toukhre ngamkibani hairi Chinese ki scientist singa sina fongdorokpagi matung inna hariba spy laser asi space ta leiba pollution amadi atopa space ta leiba amotpa sing khangdoknaba spy laser asi puthokpani hairi ado moinamak hariba spy laser asina karigumba khulai oina sijinnaraklabade ARAPPA mafamda leiduna irai laina miyoi amagi private text bank password amadi personal photo foba line yengba ngamlagani masina miyoi ba amagi private life ta akaiba kaya thorakpa yabagi oithokpa sound na lei